Afgreiðslu þriðja orkupakkans á Alþingi verður frestað fram í lok ágúst og gildistöku frumvarps um innflutning á fersku kjöti frestað. Samið var þinglok nú undir kvöld. Fyrrverandi forseti knattspyrnusambands Evrópu var handtekinn í dag í tengslum við rannsókn á meintri spillingu við ákvörðun að halda heimsmeistaramót karla í knattspyrnu í Katar árið 2022. Mikið nú að vera í Vestmanneyjum því Eyjamenn búa sig undir að taka á móti mjaldrakvígunum litlu grá og litlu hvít á morgun. Helmingi fleiri karlar vilja verða grunnskólakennarar enn í fyrra og þrefalt fleiri vilja verða leikskólakennarar. Umsóknum kennaranám fjölgar í öllum háskólum. Þar sem áður kom rekaviður kemur nú plast, segir landvörður á Hornströndum. Árleg ruslahreinsun fór fram þar helgina. Gott kvöld. Við byrjum á Alþingi því samkomulag tókst milli flokka nú undir kvöld afgreiðslu mála og þinglokin. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir á Alþingi. Þetta samkomulag hefur verið lengi í fæðingu en hvenær lýkur þingstörfum? Það alveg rétt hjá þér sennilega líkun og þinginni í þessari viku, lok þessari viku kannski, en menn heldur síðastlega 50 daga samkomulag væri í höfn sem það var vissulega við 4 af 5 stjórnarandstöðuflokkunum. Síðan sauð upp úr og það var svona kuldi á milli manna síðan þá. En núna í dag þá hafa fjölmörg stjórnarfrumvarp orðið að lögum frumvarpin kjararáð, kynrænt sjálfræði, afnám krónu á móti krónu og fleiri. Nú afgreiðslu samkvæmt þessu samkomulagi sem gert var í dag þá verður afgreiðslu þriðja orkupakkans frestað fram í lok ágúst og gildistöku á frumvarpi innflutning á fersku kjöti verður seinkað. Við ætlum að tala við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra sem hérna hjá okkur rétt á eftir. En við ætlum fyrst að heyra hvað þeir sögðu formaður Miðflokksins og fjármálaráðherra. Ég sáttu við það að ríkisstjórnin klára sín mál. Það auðvitað það sem stendur upp úr eftir svona þingvetur. Það er hvernig gengur að ljúka stjórnarmálum, það skiptir okkur mestu máli og ég hins vegar ekki sáttur við það hvernig þingi hefur þróast og að við skulum vera komin svona langt út fyrir starfsáætlun og ég held að við verðum að horfast í augu við það, við skerum okkur mjög úr svona í samanburði við aðra þjóðir með það hvernig þingið gengur fram þegar að ágreiningur rís, þá fer hér allt í hnút og það ofa auðvelt að taka þingið í gíslingu. Ertu sáttur við þessa niðurstöðu? Já, ég það. Nú gefst tækifæri til þess að skoða þessi orkupakkamál betur og þó að einhverjir sjálfstæðismenn hafi ekki viljað skipa þessa formlegu nefnd þá verður hægt að vinna í þessu sumar og leggja niðurstöðunar fyrir utanríkismálanefnd svoleiðis að það er mjög jákvætt. Hvað annað fyrst þið standa upp úr í þessari samningalotu? Já, það hefur náttúrulega gengið á ýmsig hérna í þinginu undanfarna daga og vikur En hitt sem að kannski stendur helst upp úr er hráakjötið og innflutningur á því. Þar verður aukið svigrúm, þar sé að beðið með gildistökuna. Og hér erum við ennþá með Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra. Já, Katrín, hvað segir þú þessi málalok og þessa niðurstöðu sem náðist hér rétt áðan? Já, þessi niðurstaða er í raun og veru efnislega samhljóða þeirri tillögu sem ég lagði hér fram fyrir nokkrum vikum. Þar að segja því ég lagði til í ljósi þeirra umræðna sem þá hefðu staðið yfir þriðja orkupakkann að afgreiðslu málsins yrði frestað þar til síðar í sumar. Efnislega felur samkomulagið það í sér að hér boðað til síðsumars þings í lok ágúst. Þar gert ráð fyrir að umræðan þessi 4 mál tengd þriðja orkupakkann verði lokið og þau afgreidd og ég lít svo á að þar með hafi allir flokkar undirgengist á grundvallarreglu að vilji meiri hlutans á Alþingi fá að birtast í þessum málum. Í aðdraganda þessa þinghalds muni utanríkismálanefnd funda 2-3 sinnum og fara yfir það sem þingflokkarnir vilja leggja á borð hennar. Síðan eins og hér kom fram hjá þér þá er gildistöku og innflutningi á kjöti frestað 2 mánuði og síðan þingmannamál Miðflokksins en áður hafði þetta verið sami hér við 4 flokka í stjórnarandstöðu meðferð tiltekinna mála og afgreiðslu tiltekinna þingmannamála. Ertu sátt við þessa niðurstöðu og finnst þér jafnvel tilefni til þess að endurskoða þingsköpin núna líkt og fjármálaráðherra sagði hér áðan að vera auðvelt að taka þingið í gíslingu? Ég tel mjög mikilvægt að við ljúkum þessu þingi í samkomulagi og eins og komum fram í viðtali við þig hér fyrir í þessum mánuði þá hefur eftir að þau þingsköp eru samþykkt sem nú gilda þinginu ekki verið lokið nema með samkomulagi og ég er auðvitað að sjálfsögðu ánægð með það.
Ég er hins vegar eindregið þeirri skoðunar já, að það eigi að endurskoða þingsköpin og ég held að það sé löngu tímabært og ég vonast til þess að við getum hafið þá vinnu sem fyrst. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, takk fyrir þetta. Ég veit, þú ert að flýta þér í atkvæðagreiðslu sem hefst hér innan tíðar og síðan boltinn í rauninni farin að rúlla hér á Alþingi. Það búið að boða nefndafundi hér rétt á eftir. Fjárlaganefnd að fara að funda þar sem hún tekur fyrir fjármálaáætlun og fjármálastefnu. Það þarf að fjalla um þessi mál á næstu dögum en stendur því að ljúka þessu þingi fyrir vikulok. Takk fyrir þetta, Jóhanna Vigdís, á Alþingi. En út í heim, Michel Platini, fyrirverandi forseti knattspyrnusambands Evrópu, var handtekinn í París í dag. Handtakan tengist rannsókn franskra yfirvalda á myndri spillingu við þá ákvörðun að halda heimsmeistaramót karla í knattspyrnu í Katar árið 2022. Michel Platini átti sjálfur glæstum knattspyrnuferli að fagna á árum áður. Vann til að mynda gullknöttin þrjú ár í röð frá 1983 til 85. Síðari ár hefur nafn hans oftar verið nefnt í tengslu við rannsóknir á ýmsum spillingamálum innan knattspyrnuhreyfingarinnar. Hann var forseti Evrópska knattspyrnusambandsins UEFA frá 2007 til 2015 en hætti vegna hneykslismála. Hann afplánar enn fjögur ára dóm bann við afskiptum að knattspyrnu. Handtakan í dag snýst hins vegar þetta hér. The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar. Katar hreppti hnossið nokkuð óvænt en þetta verður í fyrsta skipti sem heimsmeistarakeppni í knattspyrnu haldin í Miðausturlöndum. Platini var einn þeirra sem greiddu Katar atkvæði sitt sem þáverandi forseti UEFA. Rannsókn franskra yfirvalda hófst árið 2016 vegna gruns að spilling og samsæri hefðu haft áhrif á ákvörðun margra þeirra sem völdu Katar. Auk Platinis var fyrrverandi ráðgjafi Nicolas Sarkozy þáverandi forseta Frakklands handtekinn. Platini var yfirheyrður í dag á lögreglustöðinni Nanterre í vesturhluta Parísar þar sem hann situr nú í gæsluvarðhaldi. Mikil eftirvænting er fyrir komu tveggja mjaldra til Vestmanneyja á morgun. Milla Ósk Magnúsdóttir er í eyjum en það hefur orðið heilmikil seinkun á komu þeirra ekki satt. Jú, vissulega. Það áttu að koma upphaflega í apríl en ferðinni var frestað sökum veðurs og svona erfiðleika að komast hingað. Herjólfur var þá bara að sigla frá Þorlákshöfn og þessi þriggja tíma sigling tæplega var að það var ekkit víst að það færi sérstaklega vel í þær systur. Núna þegar það að koma nýr Herjólfur þá svona er þetta aðeins betra og veðrið eins og allir vita mjög gott. En við skulum aðeins rifja upp og sjá hvað framundan hjá þessum systrum. Ferðalagi systranna til landsins fer nú senn að ljúka en á morgun munu þær lenda í Keflavík eftir 11 tíma flug. Ferðalagið þó í raun enn lengra. 6 years since we started looking to find a new natural home for little white and little grey and finally tomorrow we're delighted to be welcoming them to Heimaey here in Vestmannaeyja. Það bara mikil eftirvænting eftir þessu. Þetta er nýtt og þetta flott verkefni og þær koma á kvenréttindadaginn systurnar. 19. júní sem bara mjög skemmtileg tilviljun og þetta að búið að tala lengi þetta og nú þetta loksins orðið að veruleika. Frá Keflavík verða þær fluttar til Landeyjahafnar og mun Herjólfur skila þeim til Vestmannaeyja þar sem þær fara í sóttkví í 40 daga. Þær hafa verið mest allt lífið í glerbúri í sædýrasafni í Shanghai. They're an arctic species. Here the waters are very similar. They're subarctic, so they'll experience the same conditions or similar conditions to those they'd have been used to in the wild when they were very very young. Í gestastofu systranna hægt að kynnast nágrunnum þeirra, skoða vistarverur og hitta tölvugerðar útgáfur af systrunum sjálfum. Þar líka risastór frystikista sem sérsmíðuð fyrir matinn þeirra, en kvígurnar tvær borða 60 kíló af fiski á dag, tæplega 22 tonn á ári. Við teljum að þetta muni hafa mjög jákvæð áhrif, bæði fyrir Ísland og Vestmannaeyjar. Af því þetta svona fyrsti griðarstaður í heiminum fyrir mjaldrana eins og hér og þetta svona... Þeir segja stundum að þessi kalla svona eftirlauna heimili og þetta í rauninni bara búseta með aðstoð. Ný heimkynni þeirra eru sóttkví í Klettsvík. Þar gefst kvígunum tækifæri á að vera í eins náttúrulegum aðstæðum og völ á. At the moment they, and like all whales and dolphins in captivity around the world, their whole day is dictated by the human carers that look after them. So when they're being fed, many of them are in shows or interaction programs. But here they'll have much more choice over how they spend their day. So they'll be able to explore the bay, which will be really enriching for them. They'll be able to choose how they spend their days and what they do and how they interact with one another and their carers. Já,
það er alveg ljóst að það svona búið að leggja mikið í þetta og margir kannski hafa ágjur að því hvernig svona langt ferðalag fer í svona dýr. Það mér var sagt það í dag að það búið að þjálfa þá í 18 mánuði til þess að bregðast við hinum ýmsu aðstæðum og þeir eru þaul vön. Ég fréttastofu búin að vera hérna í Vestmannaeyjum í allan dag og hitta fólk á gangi og við skulum heyra hvað heimamenn höfðu að segja komu systranna. Hvernig líst þér á komu mjaldranna hingað á morgun? Bara mjög spennandi. Já, gott að fá svona nýtt í bæinn. Heldurðu að þetta muni trekkja túrista? Já, held ég. Ég held að hljóta vera. Hún að skoða safnið og þetta lítur bara allt mjög vel út. Mér líst bara vel á þetta. Ég held að geti bara verið gott fyrir okkur. Bæði nýja fiskasafnið og þetta bara aðdráttarafl fyrir okkur. Eyjarnar okkar. Mjög vel. Mjög vel. Heldurðu þetta eftir að trekkja túrista? Já. Við erum alveg samfærum það. Við hérna sem erum í ferðaþjónustunni erum alveg samfærum með að bæði þetta og nýr Herjólfur mun hjálpa okkur alveg helling. Það hafa bæði kvartað. Ég veit að það eitthvað að vera kvartað svona landinu að sé fækkun ferðamanna en við virðumst vera að halda dampi þannig að við erum bara mjög bjartsýn. Já, allir jákvæði núna. Nýr Herjólfur, mjaldrarnir, og við erum búin að gleyma lónavirtinni þannig að það allir sem brosar honum. Já, hafði þetta góð áhrif á svona móralinn í bænum? Já, við þurftum þannig að innpýtingu núna. Þetta mun skila störfum og bara góðu umtalið. Nærri helmingi fleiri vilja verða grunnskólakennarar en í fyrra. Verkefnastjóri og menntavísindasviði Háskóla Íslands segir að þetta sé stórt skref í rétta átt en betur megi ef duga skal. Umsóknum kennaranám fjölgar í öllum fjórum háskólum sem það bjóða. Umsóknum í grunnnám í grunnskóla kennarafræðum fjölgaði 45% í Háskóla Íslands og 47% í Háskólanum á Akureyri. Þá fjölgar umsóknum meistaranám grunnskóla kennara í HÍ 40% milli ára. Heilt yfir fjölgaði umsóknum grunn- og meistaranám á menntavísindasviði HÍ 28%. Mikil aukning hjá þeim sem vilja vera svona yngri barna grunnskólakennarar sem og aukning hjá þeim sem vilja vera faggreinakennarar í svona eldri bekkjum og síðan svakalegt stökk í umsóknum frá ungum karlmönnum og það auðvitað mjög ánægilegt. Helmingi fleiri karlar sóttu grunnskólakennaranám í HÍ en í fyrra og karlkyns umsækjendur í leikskólakennarafræðum eru þrefalt fleiri. Formaður félags grunnskólakennara þakkar aukna aðsókn samstilltu átaki og aðgerðum stjórnvalda. Ég held að margir sjái kennarastarfið í nýju ljósi eftir þessu umfjöllun sem búin að vera í vetur. Umsóknum meistaranám í leikskólakennarafræðum fjölgaði 25% í HÍ en þær stóðu nokkuð í stað í grunnnáminu. Þá fjölgaði umsóknum 33% í HA í meistaranámi í leikskólakennarafræðum. Þetta ekki nóg. Við sjáum það að við þurfum miklu fleiri, sérstaklega leikskólakennara, ef við ætlum að manna skólana svona eins og löggjafinn hefur mælst til fyrir En þetta svo sannlega risastórt skref í rétta átt og ef við höldum áfram þessari fjölgun næstu árin þegar við getum alltaf bætt við okkur umsóknum á hverju ári, þá erum við svo sannlega komin á allt annan og mikið betri stað. Enn heldast úr lestinni frambjóðundur sem vilja verða næsti formaður breska íhaldsflokksins. Dominic Raab, fyrirverandi Brexit-málaráðherra, náði ekki þeim 33 atkvæðum sem þurfti til að halda kosningabaráttunni áfram í atkvæðagreiðslu í dag og því eru einungis 5 frambjóðundur eftir. Boris Johnson, fyrirverandi utanríkisráðherra, fékk langflest atkvæði í dag eða 126. Næstur á eftir Jeremy Hunt sem fékk 46 atkvæði. Fulltrúi Landsvirkjunar segir það misskilning að sala á uppruna ábyrðum orku virki eins og aflátsbréf í loftslagsmálum líkt og haldið hefur verið fram. Markmið kerfisins sé að styðja við vinnslu endurnýjanlegrar orku og það sé jafnmikilvægt á Íslandi og í öðrum löndum. Árið 2017 voru uppruna ábyrðir eða græn skírteini af 87% allrar orku sem framleitt var í landinu seld úr landi. Forstjóri Fjarðaáls gagnrýndi þetta í fréttum RÚV og sagði álverið hafa talið sig semja kaup á endurnýjanlegri orku frá Kárahnjúkum. Landsvirkjun lítur málið öðrum augum. Græn skírteini séu sjálfstæð söluvara og ekki sjálfgefið að þau fylgi með í kaupunum. Stóriðan getur keypt græn skírteini af Landsvirkjun. Það ekkert því til fyrirstöð, það ekkert sem bannar það og við myndum fagna því að stóriðan keypti græn skírteini líka. Landsvirkjun hefur á 8 árum selt uppruna ábyrðir úr landi fyrir yfir 2 milljarða. Önnur orkufyrirtæki hafa líka selt fyrir umtalsverðar upphæðir. Hún segir misskilning að græn skírteini virki eins og aflátsbréf, heldur tryggi kerfið að orkufyrirtækin sjálf fái verðmætin sem felast í því að orkan sé græn.
Þannig hvetji kerfið til vinnslu á endurnýjanlegri orku. Og tekjur sem koma inn í gegnum grænskirtinni, þær geta farið í það að viðhalda okkar eldri virkjunum. Þær geta farið í það að auka hlut endurnýjanlegri orkuframleiðslu í Evrópu með því að stækka okkar virkjanir. Samkvæmt upplýsingum frá umhverfis- og auðlindaráðuneytinu hefur sala á upprunaábyrgðum frá landinu ekki áhrif á loftslagsbókhald Íslands. Með sölunni ekki verið að selja heimildir til annarra landa eða létta á losunarbókhaldi þeirra. Við erum áfram land endurnýjanlegrar orku og það einmitt ástæðan fyrir að við erum með grænskírtinni fyrir alla okkar orku og getum selt grænskírtinni fyrir alla orku sem framleidd á Íslandi. Þannig að þetta getur ekki haft neikvæð áhrif á ímynd Íslands. Ráðherrar og forsvarsmenn stóriðu fyrirtækja undirrituðu í dag viljayfirlýsingu að binda kolefni í jörð og breyta í grjót með sérstakri aðferð sem þróuð hefur verið síðustu ár. Gríðarlega mikilvægt, segir umhverfisráðherra. Viljayfirlýsing kolefnishreinsun og bindingu var undirrituð í dag af fjórum ráðherrum og fulltrúum stóriðjunnar. Hún kveður á að kannað verði til hlítar hvort nýta megi tiltekna aðgerð, svo kallað CARB-fix við losun koltvíoxíð frá stóriðju á Íslandi. Ráðherrarnir undirrituðu yfirlýsinguna ásamt fulltrúum Orkuveitu Reykjavíkur, Elkem, Fjarðaráls, Rio Tinto og Íslandi, Norðuráls og PCC Bakka. CARB-fix aðferðin hefur einnig verið kölluð gas í grjót þar sem hún felst í því að koltvíoxíð fangað úr jarðhitagufu, gasið leist upp í vatni undir þrýstingi og vatninu dælt niður á 500 til 800 metra dýpi í basaltjarðlög þar sem koltvíoxíð binnst varanlega í berggrunninum í formi steinda. Aðferðin hefur verið þróuð af OR, HÍ og erlendum aðilum og hefur orka náttúrunar rekið lofthreinsistöð og niðurdælingu við Helliseyjarvirkjun í 5 ár. Fyrstu skrefin núna eru þá að fara í þetta þróunar og rannsóknastarf með Orkuveitu Reykjavíkur og það felur þá í sér að með hvaða hætti má heimfæra það sem að gert hefur verið hjá Orkuveitunum upp á Helliseyði á álfyrirtækin. Ég bind vonir við þetta líka vegna þess að það verð sem að álfyrirtækin og stóriðjan þarf að kaupa í rauninni losunarheimildir í þessu evróska kerfi með losunarheimildir sem að þau heyra undir. Það á svipuðu verði núna og sá kostnaðu sem Orkuveitan þarf að leggja í að binda koltvísýring upp á Helliseyðinni. Þannig að ég held að það sé að verða komnir fjárhagslegir hvatar til þess að ráðast í þetta. Þá kemur fram í yfirlýsingunni að stóriðu fyrirtækin mun jafnframt leita leiða til að verða kolefnishlutlaus árið 2040. Er það raunhæft? Ég tel að það sé til mjög mikils að vinna í þessu. Stóriðjan stærsti losunaraðilinn á Íslandi og gríðarlega mikilvægt að hefja þá vinnu núna að þróa aðferðir sem að geta á næstu 5-10 árum orðið til þess að við förum að sjá verulegan samdrátt í losun frá þessum fyrirtækjum. Við ætlum að halda áfram að fjalla þetta máli í Kastljósi kvöldsins. Já, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hún iðnaðar og nýsköpunarráðherra og kemur til þess að ræða þessa viljayfirlýsingu um það hvernig þessu kolefni dælt niður í jörðina. Við ætlum líka að fara yfir sölu upprunavottorða sem forstjóri Reyðaráls hefur kallað aflátsbréf í orkumálum. Meirum það í Kastljósi hér á eftir. Fylgist með því, takk. Ráðamenn þurfa að skoða vel hvernig standa á að urðunarmálum, segir forsprakki árlegrar hreinsunarferðar á Hornstrandir. Þar sé rusl grafið upp til að grafa það niður annars staðar. Þetta í sjötta sinn sem hópur sjálfboðaliða heldur í Friðlandi á Hornströndum til að safna rusli. Það hefur komið hérna í gegnum tíðina mikið að reka við, að nú virðist rekin vera að mestu plast. 30 tonn af rusli hafa verið flutt úr Friðlandinu og Hornströndum frá 2014 og í ár var haldið í Barðsvík. Þótt búseta hafi lagst af hér í Barðsvík fyrir 100 árum, þá hefur maðurinn sett mark sitt á landslæð með rusli á víð og dreifum víkina. Arjan var 17 ára þegar hún kom fyrst í Barðsvík fyrir 30 árum á ferðalagi með bróður sínum. Jafnvel hér var rusl. Og við vorum strax á að hugsa hvernig væri hægt að taka þetta í burtu hér og maður getur náttúrulega ekki gengið með það. En þegar ég heyri þessu verkefni að reynsa Hornstrandir, þá fannst við þetta máli. Það þarf svona ferðir, sjálfboðaliða og mikið fólk til þess að tína þetta rusl. Mikið af þessu þungt, það eru net og þannig. Landhelgisgæslan sækir ruslið síðar í sumar. Barðsvík krefjandi staður til að safna rusli sem hefur víða horfið í sandinn.
Við vorum að giska á það hérna í gær að þetta væri kannski 100. Sem við værum að kroppa í hérna ofan. Þó við sem við safna kannski 7-8 tonnum hérna á dag. Svo líka umhugsunarvert að það sem að við erum að grafa hérna upp úr sandinum og hafa fyrir sjálfboðaliðarnir, að svo sé maður fréttir af því að urðunarmál eru í hálfgerðum ólestri og þá maður að grafa upp rusl á einu stað til þess að grafa á öðrum. Þar talar Gauti urðunarstaði Fíflholt á Mýrum og fok frá honum sem sagt var frá í fréttum í maí. Það þurfum við held ég ráðamenn að skoða vel hvernig eiga að standa að þessu. Og þá að veðrinu. Það útlit fyrir ríkjandi norðanátt og fremur svalt veður á morgun. Bjartviðri suðvestan til en skúrir eða lítilsáttar rigningu annars staðar. Hiti yfirleitt 5-13 stig, hlýjast suðvestan til. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þá að íþróttunum fótbolti verður fyrirferðamikill í íþróttafréttum kvöldsins. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær við, skulum sjá það helsta sem þar verður. Umdeildur skjádómur réði úrslitum í leik Frakklands og Nígeríu á HM kvenna í fótbolta í gærkvöld. Chile byrjar titilvörð sína vel í Suður-Ameríkumóti karla í fótbolta og átökin voru mikil í afruna keppnum í gær á þjóðhátíðardaginn. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Afgreiðslu þriðja orkupakkans á Alþingi verður frestað fram í lok ágúst og gildistöku frumvarps innflutning á fersku kjöti frestað. Samið var þinglok nú undir kvöld. Fyrirverandi forseti knattspyrnusambands Evrópu var handtekinn í dag í tengslum við rannsókn á meintri spillingu við ákvörðun að halda heimsmeistaramót karla í knattspyrnu í Katar árið 2022. Mikið nú að vera í Vestmannaeyjum því Eyjamenn búa sig undir að taka á móti mjaldra kvígunum litlu grá og litlu hvít á morgun. Helmingi fleiri karlar vilja verða grunnskólakennarar en í fyrra og þrefalt fleiri vilja verða leikskólakennarar. Umsóknum kennaranám fjölgar í öllum háskólum. Þar sem áður kom rekaveður kemur nú plast, segir landvörður á Hornströndum. Árleg ruslahreinsun fór fram þar helgina. Og þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Verið sæl.